ʻOku ou tomuʻa kole ke u fakatapu muʻa ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Tapu atu ki he fānau mo e fanga makopuna, houʻeiki mo haʻa tauhi fonua. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau, pea pehē ki he Haʻa Fakaʻulunga Tonga. Pea ki he ngaahi tuʻunga kotoa ʻoku totonu ke fakatapua. Taʻengata pē ʻiate kimautolu fai ki tuʻa. Pea tā pē muʻa e faingamālie ko eni ke u ʻoatu ha talitali fiefia mo loto māfana kiate kimoutolu hono kotoa pē, mou meʻa mai ki hoʻomou polokalama ako folofola ʻi he houa ko eni. Ko e lotu mo e fakatauange ia ʻo e houa ko eni, hoko ʻa e vahevahe folofola ʻe fakahoko atu ʻi he platform ko eni, fakatāpuaki ia kiate kitautolu, pea tākiekina ai ʻetau moʻui, ke tau toe ofi ange ki hotau ʻEiki. Mālō muʻa e lelei ʻa e ongo tangata ʻoku mau kau fakataha ʻi he efiafi ni, pea ʻoku ʻi ai ʻeku talitali lelei kiate kinaua, tau Pelikani Esau, pea pehē ki he ʻEletā Alalate Lauhingoa Makafana. Ko e fatongia ʻoku tau fakahoko ʻi he houa ko eni. Ko e lotu ia pea mo e fakatauange ʻoku tokamālie ʻa e ngaahi meʻa hono kotoa pē, pea mei he ngaahi feituʻu ʻoku mou ʻi ai. Tauange ki he Laumālie ʻo e ʻEiki ke ne fāʻofale ʻiate kitautolu. Ko e hoko e vahevahe te tau fakahoko ʻi he houa ko eni, fakatāpuaki ia, ʻikai ngata ʻiate kitautolu, ʻiate kinautolu kotoa pē te nau fanongoa ʻa e folofola ʻa e houa ko eni. Kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoatu pē fakaafe ki he faifekau Pelikani Esau ke ne tataki muʻa kitautolu ʻi he ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau lotu ia fakamolemole mei he ngāueʻaki ho tuʻunga tamaioʻeiki. Pea ko kinautolu kotoa pē ʻe fanongo, ʻalasi honau loto, mau kaungā tali e folofola, pea mau ʻunu mai ke tau vāofi pea mo koe he fonongaʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Fakamolemole ʻemau ngaahi tōnounou, ka tau feohi, pea tau kau ʻia Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō faifekau. Naʻa tau fononga mai he kuata ko eni he akoʻanga ʻo e Kosipeli ʻo e tohi ʻa Sione. Ka ko e tau aʻu mai eni he uike ni ki he lēsoni ʻa hono hiva. Ko e ʻulu foki e lēsoni hiva, ko e lēsoni ʻo e uike ni, ʻoku pehē, ko e maʻuʻanga ʻo e moʻui. Ko e maʻuʻanga ʻo e moʻui. Ko e Kosipeli ko ē ʻa Sione, naʻe fai ai e fehuʻi ko eni kia Sīsū. Pe ko hai, ko e mālie lahi ē naʻe tali ʻe Sīsū ʻa e tuʻunga ʻo e lea ko eni mo e fehuʻi ko eni ʻo ke fakamahino. Ko ia, ko e tuʻi. Naʻa ne ngāueʻaki e lea ko eni, ko e ko au. Ko au, naʻe ʻikai ke pehē ia naʻe fehālaaki hono ngāueʻaki e tuʻunga lea ko eni. Ka naʻe lea fakapatonu ia ʻo ne fakamahino, ko ia, ko e ko au. ʻO hangē ko ia, ko ʻene folofola ko ē naʻe fai ko ē kia Mōsese ʻi he vao ʻakau ko ē naʻe vela. Naʻe fakamahino ai ʻe he ʻOtua, ko au, ko e ko au. Lēkooti ʻa ʻEkisotosi vahe 3 pea mo e veesi 14. ʻOtua tatau pē foki ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione vahe 1 pea mo e veesi 14. Ko e ʻOtua tatau pē foki naʻa ne ngāueʻaki ʻa e ko au ko eni naʻa ne folofola ko ē kia Mōsese. Mo e ʻOtua tatau pē ʻoku lēkooti ko ē ʻe Sione. ʻIa Sione vahe 1 pea mo e veesi hono 14. Ko au, naʻe hoko ʻa e ʻo tangata, naʻe nofo ʻiate kitautolu, pea naʻa tau mamata ʻi hono nāunau, ko e nāunau ʻo e tokotaha naʻe tupu pē mei he Tamai, ʻoku fonu ʻi he ʻaloʻofa pea mo e moʻoni. Ko e tuʻunga lea ko au ʻoku ne lalanga ia ʻi heʻetau fononga ko ē he tohi ʻa Sione, ʻoku tākiekina pē ʻa kitautolu ia ʻi he taimi kotoa pē ʻoku tau fononga ai, mo tau ako ai ʻa e tohi ʻa Sione. Hangē pē ko ʻetau veesi tefito ko ē ʻo e uike ko eni, ko e lēsoni ʻo e uike ko eni ʻoku ne hanga ʻo fakamahino lelei mai kiate kitautolu. ʻOku pehē ʻe he folofola ʻia Sione vahe 14 pea mo e veesi hono ono. Ko au ko e hala, moʻoni, pea mo e moʻui. ʻIkai ngata ai, ʻoku toe fakamahino ʻe he ko au, ko au ko e maama ʻo māmani. Ko au ko e mā ʻo e moʻui. Ko au ko e matapā ki he fanga sipi. Ko au ʻa e tauhi lelei. Ko au ʻa e vaine moʻonia. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke toe fakaʻilonga ua ʻetau hala fononga, ʻoku tau fononga ai he tākiekina ʻo e akoʻanga ʻo e tohi ʻa Sione ʻi heʻene hanga fakamahino lelei mai kiate kitautolu. Ko Sīsū ʻoku ne hanga fakamahino mai ko ia ʻa e Mīsaia. ʻOku ou tui ʻoku ʻi he fakaʻosinga fakakaukau e kiʻi talateu nounou ʻoku ou fai, ʻoku tau ako e fakakaukau ʻo e uike ko eni, te tau ako e fakakaukau ʻo e uike ko eni ʻi ha faʻahinga ʻuhinga kehekehe ʻe ua. Koeʻuhi he ʻoku ʻi ai pē ʻa e kakai ʻoku nau hanga fakaʻikaiʻi ʻa e moʻoni ko eni. Ka ʻe hoko ʻa e akoʻanga ʻo e uike ko eni ke tau hanga ʻo toʻo ʻa e faʻahinga fakakaukau mo e faʻahinga fehālaaki ko ia pē mei honau ʻatamai. Ka ʻikai ngata ai, ka ke lava ke tau hanga ʻo ueʻi ʻa e moʻui ke tākiekina kinautolu kuo nau kamata ke nau tuʻu laveangofua ki he fakakaukau mo e fehālaaki tatau ʻoku moʻua ai ʻa e kaungā pilikimi ʻoku tau fononga ai he māmani ko eni. ʻOku ou tui ʻe ongo tangata, te mou toki hanga fai mai ʻa hono fakaloloto ʻo e fakakaukau. Kae tuku muʻa ke tau hoko atu ki he akoʻanga ʻo e uike ni hoʻomo fakamaama mai e ngaahi fakakaukau ʻo e ʻaho takitaha. Tau aʻu atu ki he ʻaho Sunday, ʻoku pehē ʻa e ʻulu ʻo e ʻaho ko eni, naʻe ʻiate ia ʻa e moʻui. ʻEletā, lau hingoa kātaki muʻa. Ko e hā nai e ʻuhinga naʻe hifo ai ʻa Kalaisi ki he māmani ko eni? Kātaki ʻo talanoa. Mālō ʻaupito, ʻEletā. ʻE fai ha lave atu ki hoʻo fehuʻi. ʻOku ou tui au ko e tali ko eni ʻoku ʻosi mahino pē ia ki he Kalisitiane kotoa pē. ʻOku ou tui pē mahalo pē ʻa e niʻihi ʻikai ke nau ʻilo ʻa e ʻuhinga naʻe hifo ai ʻa Kalaisi ki he māmani ko eni. Ka te u ʻoatu e ngaahi fakakaukau ʻe nima ki he ʻuhinga naʻe hifo mai ai ʻa Sīsū Kalaisi ki he māmani ko eni. ʻA ia naʻe ko e misiona ko ē ʻa Sīsū, pe ko e ʻuhinga ʻene hifo ki māmani naʻe taha pē ia. Naʻe ʻikai ke toe ua pe tolu e fakakaukau ia. Naʻe taha pē misiona naʻe hifo mai ai ʻa Sīsū ki māmani. Ka te u ʻoatu e ngaahi, ʻoku ʻi ai hono ngaahi ʻuhinga fakalea kehekehe ʻo e hifo mai ʻa Sīsū ki māmani. Sione vahe 1 veesi 29 ʻoku pehē: Pea ko e ʻaho naʻa na feholoi naʻe mamata ʻa Sione kia Sīsū, ʻoku ʻalu ange kiate ia pea ne pehē, Vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Ko e taha eni e foʻi fakakaukau, ʻuluaki eni. ʻA e ʻuhinga hifo mai ʻa Sīsū ki māmani, ke ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Ko hono ua, Sione vahe 3 veesi 16, veesi ʻiloa. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani ʻo ne foaki hono ʻAlo pē taha naʻe fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia ke ʻoua naʻa ʻauha kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Fakakaukau hono ua ko e ʻofa. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani. Foaki hono, ʻa ia ko e ʻofa ia. Fakakaukau hono tolu, Sione vahe 6 pea mo e veesi 40. Pea ko e finangalo eni ʻo ia naʻa ne fekau au, koeʻuhi ko ia fulipē ʻoku mamata ki he ʻAlo, pea tui kiate ia, ke ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata, pea te u fokotuʻu ia ʻi he ʻaho fakamui. Foʻi fakakaukau ʻe ua ʻomai he veesi ko eni ʻa e ʻuhinga naʻe hifo mai ai ʻa Sīsū ki māmani. Ke tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata ʻiate ia, pea ʻikai ngata ai, te ne fokotuʻu ʻa kinautolu ko ia ʻoku nau tui kia Sīsū Kalaisi ʻi he ʻaho fakamui, pe ko hono fakalea ʻe taha, ʻi he ʻaho ko ē ʻe toe hāʻele ʻanga ua mai ai. Fakakaukau hono fā, Sione vahe 10 pea mo e veesi 10. Kuo u haʻu ke nau maʻu ʻa e moʻui, pea ke nau maʻu ʻo lahi ʻaupito. Ko e ʻuhinga ia e hāʻele mai ʻa Sīsū pe hifo ʻa Sīsū ki māmani, ke tau maʻu ʻa e moʻui. ʻIkai pē ngata ke maʻu ʻo feʻunga, kae maʻu ʻo lahi ʻaupito. Ko hono nima, Sione vahe 12 pea mo e veesi 27. Ko eni kuo mamahi hoku laumālie. Pea ko e hā ʻeku lea, te u pehē, ʻE Tamai, fakamoʻui au mei he ʻaho ni? Ka naʻa ku haʻu, koeʻuhi ke u hokosia ʻa e ʻaho ni. Ko e hanga eni ʻe Sīsū ʻo predict ʻa e ʻamanaki ko ē ke ne pekia ko ē he kolosi. Hangē haʻane talanoa pehē, meʻa ni aʻu ki he ʻaho ko ia, pea u pehē ki he Tamai ke fakamoʻui au. Pehē ʻe Sīsū, ʻikai. Naʻe ʻuhinga ʻeku haʻu, ki he ʻaho ko ia. ʻAho ko ia hoku tutuki, ʻeku pekia he kolosi. Ko e ʻuhinga ia ʻeku haʻu ki he māmani. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa ʻeku hifo pekia ke u fakamoʻui e faʻahinga tangata. Sai ko e palani ko eni ko ē ke hifo ʻa Sīsū ki māmani ke fai hotau huhuʻi pe ko hono fai hotau fakamoʻui. Naʻe ʻi muʻa pē ia he kamataʻanga. Naʻe ʻikai ke toki palani pē ia he taimi naʻe tō ai ʻIvi mo ʻĀtama. Neongo naʻe fakahoko e ʻuluaki palōmesi ʻia Sēnesi vahe 3 veesi 15. Ka ko e fokotuʻutuʻu ia pea mo e palani ko eni ke huhuʻi e faʻahinga tangata, naʻe ʻosi ʻi muʻa pē ia ʻi he kamataʻanga. Ko ia naʻe haʻu ʻa Kalaisi ke huhuʻi mo fakamoʻui koe pea mo au. ʻA ia ko hono toe fakalea ke mahino ange, ke fakakakano e huhuʻi mo e fakamoʻui. Naʻe haʻu ke fai hota fehokotaki. Hanga he angahala tuʻusi ʻa e faʻahinga vā relationship ʻo e Tamai, ʻo e ʻOtua pea mo ʻene fānau mo ʻene kakai. Taimi ko ē hifo ʻa Sīsū ʻo huhuʻi pekia, fai hono fakafehokotaki tautolu, toe fakafoki tautolu. Ko hotau fakalelei, ko hotau fetongi tuʻunga. Ko ia ai, hangē ko e meʻa ko ē naʻa ke lave ki ai he ʻulu e ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha founga, there is no other way ʻi he moʻui ko eni ke tau maʻu ai ʻa e moʻui. Talamai Sione vahe 1 pea mo e veesi 4. Naʻe ʻiate ia ʻa e moʻui. Kamataʻanga naʻe ʻi ai ʻa e Folofola. Ko e Folofola ko Sihova ia. Pea naʻa ke lave ki ai he ʻetau veesi tefito. Ko e hala ko ē ki he moʻui taʻengata, pau pē ke fou ʻia Sīsū Kalaisi. Sione vahe 3 veesi 14 ki he 15. Talamai hangē pē ko hono hiki hake ʻe Mōsese ʻa e ngata palasa he toafa, ʻe pehē pē hono hiki ʻa e Foha ʻo e Tangata ki ʻolunga. Koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻoku tui kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻEletā, ko e tali pē ia ko hoʻo fehuʻi, pea kimoutolu kāinga fanongo. Naʻe ʻikai toe ʻi ai ha ʻuhinga ia makehe mei he ʻuhinga ko eni, misiona naʻe haʻu ʻa Sīsū, naʻe hifo ʻa Sīsū ke pekia, ke ke moʻui ai, pea u moʻui ai. Ka, ʻe ʻaonga pē feilaulau mo e pekia ko eni, kia kinautolu pē ʻoku nau tali ʻa Sīsū. ʻA ia naʻe lave ki ai Sione vahe 3 veesi 16. Ko ia pē ʻe tui kiate ia, ko ia te ne maʻu e moʻui taʻengata. Naʻe pekia ia ki he taha kotoa. Ka ko ia pē te ne tali, ko ia pē te ne maʻu e moʻui. Mālō ʻEletā. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Faifekau Pelikani, kātaki muʻa ʻo talanoa mai. Ko e hā nai ʻa e lēsoni ʻoku tau lava ʻo ako mei he moʻui ʻa Kalaisi, felāveʻi pea mo e ʻOtua ko e Tamai, pea mo ʻene mahuʻinga kiate kitautolu? Ko e mālō pē muʻa he tala fakatapu, pea tuku pē muʻa ke u kau atu. ʻA e fakamaama, ʻa e ʻuhinga ko ē ʻo e hifo mai ʻa Kalaisi ko ē ki hotau māmani. Ko e fakakaukau ʻoku ou loto ke u talanoa ki ai ʻoku toʻo ʻi he tohi ʻa Sione vahe 1 veesi 12 mo e 13 ʻoku peheni hono lau. Ka ko ia kotoa pē naʻe maʻu ia, naʻa ne foaki kiate kinautolu ʻa e monūʻia ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Kiate kinautolu pē naʻe tui ki hono huafa, ʻa ia naʻe ʻikai fānauʻi ʻi he toto, pe ʻi he loto ʻo e kakano, ka ʻi he loto ʻo e tangata, ka ʻi he ʻOtua. Sai ko e fakakaukau eni. Talamai foki ʻetau fehuʻi, ko e hā nai e lēsoni ʻoku tau lava ʻo ako mei he moʻui ʻa Kalaisi, felāveʻi pea mo e ʻOtua ko e Tamai, pea mo ʻene mahuʻinga kiate kitautolu. Sai, ʻuluaki eni. ʻOsi ʻomai he ʻuluaki tākiekina hono ʻomi ʻe he ʻeletā, ko Kalaisi ko ʻene hifo ʻana ia ko e palani ʻo e fakamoʻui. Fakamoʻui ʻa hai? Fakamoʻui e faʻahinga ʻo e tangata. ʻA ia ko e taumuʻa ia ʻo ʻene hifo ko ē ki he māmani ko e fakamoʻui e faʻahinga ʻo e tangata. Ka ʻe ʻikai ke ʻaonga ʻa ʻene hifo mai ki he māmani, kapau he ʻikai ke loto e tangata ia ke fakamoʻui ia. Sike mahuʻinga fakakaukau, talamai. Ka ko ia kotoa pē naʻe maʻu ia, naʻa ne foaki kiate kinautolu ʻa e monūʻia ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko e fekauʻi ʻe he Tamai, ʻOtua ko e Tamai, ʻa e ʻOtua ko e ʻAlo, ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ka ʻoku ʻi ai e responsibility ia ʻia tautolu ko e tangata ke tau maʻu ia. Hangē foʻi lea ko eni ʻoku talamai, kapau he ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu ia, he ʻikai ke ʻaonga ia kia tautolu. ʻOku tau toki hoko tautolu ʻo felāveʻi mo e Tamai, kapau te tau maʻu ʻa Sīsū Kalaisi. He ʻikai ke ʻi ai haʻatau vā tautolu ia ke tau fetaulaki mo e Tamai, ka te tau taʻemaʻu ʻa Sīsū Kalaisi. ʻUluaki ia. Kapau te tau toe fehuʻi leva ke toe loloto atu, te tau maʻu fēfē ʻa Sīsū Kalaisi, toe tali pē he fakakaukau, ʻOku ne tala mai kiate kitautolu, ʻoku tau maʻu ia kiate kinautolu pē naʻe tui ki hono huafa. ʻAi pē ke fakaʻosi pē ʻoku fakakaukau ʻe hokohoko atu. Sione vahe 1 veesi 18. ʻOku ʻikai ha tokotaha kuo ne mamata ki he ʻOtua ʻi ha kuonga, ka ko e ʻAlo pē taha naʻe fakatupu, ʻa ia ʻoku ʻi he fatafata ʻo e Tamai, kuo ne fakahā ia. Sai, ko ʻetau fetaulaki mo felāveʻi mo e Tamai, ʻoku makatuʻunga he ʻAlo. Ka ʻoku ke fie mamata ki he Tamai, ko e ʻAlo, ko ia te tau tui ki ai, kae lava ke tau fetaulaki pea mo e Tamai. Mahalo ko e kiʻi tānaki pē mo e vahevahe ki he fehuʻi, ʻEletā, mālō ʻaupito. Tau hoko atu ai pē ki he ʻaho hoko ko e ʻaho Mōnite. ʻA ia ko e ʻulu e ʻaho Mōnite ʻoku pehē mai, ko e ngaahi folofola ʻo e moʻui taʻengata. ʻEletā, ʻoku hingoa kātaki mo talanoa mai ange ki he tali ʻa Pita ki he fehuʻi ʻa Kalaisi, te nau liʻaki ia, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō, ʻoku fakatefito ʻa e tali ko eni te u ʻoatu mei he tohi ko ē ʻa Sione vahe 6 veesi 61 ki he veesi 68. Kapau ʻe toki ʻi ai haʻo faingamālie pea ke toki kātaki ʻo laulau ʻa e konga ko eni. Ka te u toʻo konga lalahi atu pē mei he veesi 61 ki he 68. Kimuʻa ʻi he veesi 61, vaeua mai ko e vahe 6, ʻoku talanoa Sīsū ia fekauʻaki mo ia, mo Sīsū ko e mā ia ʻo e moʻui. Pea ne pehē ʻi he fakamatala ko eni ko ē ʻo e vahe 6, ne pehē, ko ia ʻoku haʻu kiate au ʻe ʻikai ʻaupito fiekaia. Pea ko ia ʻoku tui kiate au ʻe ʻikai ʻaupito fieinua ia. Ne pehē, ko au ko e mā naʻe ʻalu hifo pea mei he langi. ʻO fai ko eni e fakamatala, pea pehē he kau Siu, ʻikai ko Siosefa eni, ʻikai ko Sīsū eni ko e foha Siosefa. Ka ʻoku anga fēfē ʻene fakamatala naʻe ʻalu hifo ia mei he langi? Hoko atu pē fakamatala ʻa Sīsū, ko au ko e mā ʻoku ʻalu hifo mei he langi, ʻe kai ʻe ha tangata pea ʻikai mate. Pea ne pehē, kapau ʻe kai ʻe ha tangata ʻa e mā ni, ʻe moʻui ia ʻo taʻengata. Pea ne pehē leva he veesi 53, ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, kapau ʻe ʻikai te mou kai ʻa e sino ʻo e Foha ʻo e Tangata, mo inu hono toto, ʻoku ʻikai ha moʻui ʻiate kimoutolu. Ko ʻene talanoa eni, kapau he ʻikai te mou kai e sino ʻo e Foha ʻo e Tangata, mo inu hono toto, he ʻikai ke ʻi ai ha moʻui ʻiate kimoutolu. Ne hoko atu e veesi 54, ko ia ʻoku ne kai hoku sino mo inu hoku toto, ʻoku ʻiate ia ʻa e moʻui taʻengata, pea te u fokotuʻu ia ʻi he ʻaho fakamui. Veesi 55, he ko hoku sino ko e meʻakai moʻoni, pea ko hoku toto ko e inu moʻoni. Taimi ko ē naʻe fanongo ai ko ē kakai ko ē, ʻa e kau muimui ko eni ko ē he malanga ʻo Sīsū, ki heʻene fakamatala ko eni, confuse ʻenau fakakaukau ʻanautolu ia. ʻIkai ke mahino kiate kinautolu ia, pe ko e hā e ʻuhinga e meʻa ʻoku fakamatala ki ai ʻa Sīsū. Pea ko e ola ko ē ko ʻene taʻemahino ko ē kia nautolu, kamata leva ke holoholomui atu ʻa e kakai ko eni ko ē naʻa nau kau ākonga naʻe muimui, ui pē foki ko e kau muimui pe ko e kau ākonga. Ko e ʻuhinga ko e taʻemahino. Pea tō ai e lea ko eni ʻa Sīsū he veesi 67, ʻo ne pehē, pea lea ʻa Sīsū ki he toko 12, ʻe ʻalu mo kimoutolu foki? Pea tali leva ʻe Pita hangē ko hoʻo fehuʻi, ʻEletā. Pea lea ʻa Saimone Pita kiate ia, ʻEiki, te mau ʻalu kia hai? ʻOku ʻiate koe ʻa e ngaahi lea ʻo e moʻui taʻengata. Sio ko ē ʻa Sīsū ki he kamata e holomui pe ʻalu e kakai meiate ia. Talaange ʻe Sīsū ki heʻene hanga atu ki he toko 12, fēfē moutolu? Te mou kau mo moutolu he ʻalu? Pea tali mai leva ʻa Pita, ke mau toe ʻalu ki fē? Ko koe ʻoku ʻi ai ʻa e lea moʻui taʻengata. Sai, naʻe ʻikai ke mahino ki he kakai ko ē naʻa nau holomui. Ka naʻe mahino ki he kau ākonga ʻe toko 12 ʻa e meʻa naʻe talanoa ki ai ʻa Sīsū. Ko hono ʻuhinga naʻe tali pehē ʻa Pita, he ʻoku mahino kia Pita, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe toe maʻu mei ai ʻa e moʻui taʻengata, ka ko Sīsū pē taha. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ko ē ʻi he fakakaukau ko eni, ʻoku talanoa ki ai e konga lēsoni ki he moʻui taʻengata, ʻoku lave ki ai e tohi ko ē ʻa Sione vahe 6, Sione fakakātoa, ʻoku lave tuʻo 17 ki he fakamatala ko ē ʻo e moʻui taʻengata. Ka ko e meʻa eni ʻoku mahuʻinga ʻe faifekau pea pehē ʻeletā mo e kāinga fanongo. Ko Sīsū pē taha ʻoku maʻu pē meia ia e moʻui taʻengata. ʻOku ʻikai ke toe maʻu ia mei ha taha. ʻIkai ke maʻu e moʻui taʻengata ia ʻi heʻetau ngāue mālohi he siasi. ʻIkai maʻu e moʻui taʻengata ia ʻo hoko ko e ʻeletā pe ko e faifekau. ʻIkai ke maʻu e moʻui taʻengata ia ʻi hoʻo lī vahehongofulu. Ko e moʻui taʻengata ʻoku maʻu pē ia ʻia Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku ʻikai ke fakataʻeʻaongaʻi ai ʻa hoʻo lakanga mo hoʻo ngāue lelei he siasi. Tau ʻosi toutou lave tautolu ki he meʻa ko ia. Ko e ʻuhinga, kuo ʻosi fakamoʻui tautolu ʻe Sīsū hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻi he konga ʻuluaki ʻo e lēsoni. Pea ko e fakahounga ia, ʻe fakahoʻata mai ia heʻeku tōʻonga moʻui. Ka ko e meʻa eni ʻoku mālie. ʻOku maʻu taʻetotongi ʻa e moʻui taʻengata, pea ʻoku ʻatā ia ki he taha kotoa pē, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau. Ko e moʻui taʻengata naʻe ifo ʻa Sīsū ia ki he masiva, tuʻumālie, ko e pōpula tauʻatāina. Taha kotoa pē. Taʻetotongi, ka ko e fili, ko e meʻa pē ia ʻaʻau, pe te ke hanga ʻo tali pe ʻikai. ʻOku ou tui pē ʻeletā ʻoku ʻi ai ha kiʻi lave atu ki he fakamatala naʻe ʻoange ʻe Pita, he naʻe mahino kia Pita. There is no other way and there's no one else. Ko Sīsū Kalaisi pē. Te tau maʻu mei ai e moʻui taʻengata pea ʻoku talanoa eni ʻi he ʻaho ko ē ʻe hāʻele mai e ʻEiki. Kapau te tau pekia, te tau mate, ʻe fokotuʻu tautolu he ʻaho ko ia. Pea kapau te tau kei moʻui mo toe, te tau fakafetaulaki kiate ia he ʻatā. Pea te liliu pē hotau sino matengofua ko eni he liliu pē ʻo e kemo, ke tau moʻui taʻengata. ʻA eni ʻoku talanoa ki ai e fakakaukau. Mālō ʻeletā. Mālō lahi. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Faifekau Pelikani, ʻoku ou tui ʻe hoko lelei atu ai pē hoʻo ʻomi e tali mo e fakamaama ki he fehuʻi ko eni he tākiekina ʻoku fai ʻe he ʻeletā, ko e fehuʻi ʻoku pehē mai, ʻoku anga fēfē ʻa ʻetau maʻu ʻa e moʻui taʻengata? Mālō ʻaupito ʻeletā. ʻOsi hanga ʻe he ʻeletā ʻe Lauhingoa ʻo fokotuʻu e fakakaukau ko ia. Kapau ko Sīsū ʻoku maʻu ai e moʻui taʻengata, ko e feinga ko ē ke tau mahinoʻi ko e anga fēfē. How? Ko kau. ʻE fēfē ke u maʻu e moʻui taʻengata? Huluhulu e tohi ʻa Sione vahe 3 veesi 15 mo e 16. Koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻoku tui kiate ia ke ʻoua naʻa ʻauhaia kae maʻu e moʻui taʻengata. ʻA ia ko e fakafehokotaki, ko e foʻi lea ko e tui. Ko e meʻa ʻoku ne fai fakafehokotaki, ko e tui. ʻE toki talanoa e lēsoni ʻanai ange ki hono veteki ko e tui. Kapau ʻoku tau fiemaʻu e moʻui taʻengata pea ʻosi fakamahino hono ʻomai ko ē he tākiekina ʻe Lauhingoa kiate kitautolu, ko Sīsū ʻoku maʻu ai. Ke tau maʻu ʻa Sīsū, kuo pau ke fakanaunauʻi tautolu ia he meʻa ko ē ko e tui. He ʻikai ke toe maʻu ʻa Sīsū ʻaki ha toe founga. Ko e founga pē ke tau maʻu ʻaki ʻa Sīsū, he ko e moʻui taʻengata ia ko ʻetau tui. Talanoa ki ai ʻa e veesi 16. Naʻe ʻosi kiʻi lave ki ai Lauhingoa ʻanenai. Naʻe ʻofa pē ʻa e ʻOtua, naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui, te ne maʻu e moʻui taʻengata. ʻA ia kapau ko e option ni ko e tui, ʻoku ne hanga ia ʻo huluʻi mai ke ʻata lahi. If we don't have faith, ʻikai ke tau maʻu e moʻui taʻengata. Unless we have faith, then eternal life is ours. Why? Because Jesus is ours. He ko e tui ʻoku fai kia Sīsū. Amen. ʻOku toe vete he tohi ʻa Sione vahe 5 veesi 24. ʻOku pehē ni hono lau. Ko e moʻoni, ko e moʻoni ʻoku ou tala kiate kimoutolu. Ko ia ʻoku fanongo ki heʻeku lea, ʻo tui kiate ia naʻa ne fekau au, ʻoku ʻiate ia ʻa e moʻui taʻengata, pea ʻe ʻikai fakamalaʻia ia. Ka kuo hao mei he mate ki he moʻui. Mālie lahi ia kiate au e fakakaukau ia. Sai, naʻa ku tala atu foki tau toki veteki e tui. Maʻu e tui mei he hā, maʻu mei he fanongo. Ko e taimi ko ē ʻoku tau fanongo ai ki heʻene folofola, pea tau tui ki he folofola, ko ʻetau tali ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai e meʻa lahi ʻe ua ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū he taimi ʻoku tau maʻu ai ia. ʻUluaki, ʻoku tau hao mei he fakamalaʻia. Ko ʻete hao pē mei he fakamalaʻia, te te maʻu leva e moʻui taʻengata. Lōua ʻa e hao mo e maʻu e moʻui taʻengata, ko e meʻa foaki lōua ʻa Sīsū Kalaisi. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku fakanaunau ʻaki kitautolu, ko e meʻa ko ē ʻoku tui. ʻOku ou tui pē ʻEletā ʻoku ou tali atu e fehuʻi ki he hokohoko atu ko ē ʻo e talanoa heʻetau lēsoni. Mālō ʻaupito. Mālō lahi. Tau hoko atu pē he ko hokohoko lelei pē ʻa e fakamaama mai e ngaahi ʻaho. Ko e tau aʻu mai ki he ʻaho Tūsite ʻoku pehē hono ʻulu, Tui mo e fanauʻi foʻou. ʻEletā Lauhingoa, kātaki ʻo talanoa mai muʻa. Ko e hā nai e founga ʻoku fokotuʻu mai ʻe Sione, ko e kamataʻanga ia ʻo ʻete pilikimi ko e Kalisitiane? ʻOku ou tui pē, ʻEletā, naʻe ʻosi kamata mai he fekau ʻa e fakakaukau ko eni, talanoa fekauʻaki pea mo e tui. Ka te u lau atu e tohi ko ē ʻa Sione vahe 1 veesi 12 mo e veesi 13, ʻe toki fai ha lave ki he fakakaukau mo e fehuʻi ʻoku ke ʻomai. ʻOku pehē hono fakalea: Ka ko ia kotoa pē naʻe maʻu ia, naʻa ne foaki kiate kinautolu ʻa e monūʻia ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, kiate kinautolu pē naʻe tui ki hono huafa, ʻa ia naʻe ʻikai fanauʻi ʻi he toto, pe ʻi he loto ʻo e kakano, pe ʻi he loto ʻo e tangata, ka ʻi he ʻOtua. Sai, ko e fakakaukau ko eni ʻo e fehuʻi ʻoku ke ʻomai, ʻa e anga e kamataʻanga ʻo ʻete fononga, pe ko ʻete hoko ko e pilikimi, ko e Kalisitiane, pe ko e muimui ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai e foʻi process ʻoku kamata ia ʻaki e foʻi step ʻe ua. Naʻe talanoa ki ai e faifekau. ʻA ia ko ʻetau maʻu ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, te tau maʻu ia ʻi heʻetau tui, hangē ko e meʻa naʻe talanoa ki ai e faifekau. ʻUluaki ia. Pea ko hono ua, ko e taimi ko ē ʻoku tau tui ai ko ē kia Sīsū Kalaisi, pea ʻoku tau maʻu leva e foʻi monūʻia, talamai he veesi, ke ui kitautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻUluaki, kuo pau ke tau tui. Ko hono ua, ko ʻetau tui ko ē kia Sīsū Kalaisi, pea te ne hanga leva ʻo ui kitautolu, tau ʻi ai leva e foʻi monū ʻi heʻetau muimui mo ʻetau tui kiate ia, ke ui ko e fānau ʻa e ʻOtua. Sai, ʻoku ʻi ai leva e konga ʻa kitautolu faʻahinga ʻo e tangata, pea ʻoku ʻi ai e konga ʻa e ʻOtua, ē? Ko e konga ko ē ʻa kitautolu, naʻe lave ki ai e faifekau, ko ʻetau tui kia Sīsū pea tau tali ia ki heʻetau moʻui. Taimi ko ē naʻe teʻeki ke te tui ai ki he ʻOtua, te kei ʻeva mo. Taimi ko ē ʻoku fai ai ha malanga pe ʻoku te fanongo ha malanga, ʻoku kamata ke te fakakaukau, pea te tui leva ki he folofola kia Sīsū pea te tali ia. Sai, ko e konga leva ko ē ʻa e ʻOtua, ko ʻetau konga ē, ko ʻetau tali ʻa Sīsū ki heʻetau moʻui. Ko e konga leva ko ē ʻa e ʻOtua, ʻa ia naʻa ku talanoa ki ai, ʻoku ne hanga leva ia ʻo ui kitautolu ko ʻene fānau. Pea ʻikai ngata pē heʻene hanga ʻo ui kitautolu ko e fānau, ka ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo liliu kitautolu ki he tangata foʻou. Hanga ia ʻo liliu ʻetau moʻui, pea mei heʻetau tōʻonga motuʻa ki he tōʻonga foʻou. Te u talatalanoa atu ki he ngaahi meʻa ko eni, ko e anga eni ko e ngaahi step eni ʻetau pilikimi pe ko ʻetau hoko ko ē ko e Kalisitiane. ʻUluaki, ʻEfesō vahe 2 pea mo e veesi 8. Talanoa pē ki he tui, ʻoku ʻomi ʻe he Laumālie ʻa e tui. Pea ko ʻetau maʻu ko ē tui ko eni, talamai leva ʻe Loma vahe 10 veesi 17, ʻoku tau tupulekina leva ʻi he tui ko eni. Ko hono fakakaukau hono ua, Sione vahe 16 pea mo e veesi hono 8, ʻoku hanga leva ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo valokiʻi ʻa e angahala kotoa pē ʻoku ʻiate kitautolu. Hanga leva he Laumālie ʻo fakahoʻata mai pe ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e sioʻata ke tau sio ki he angahala ko ē mo e kovi ʻoku tau fai. Sai, ko ʻetau sio ko ē ki ai, talamai leva Saame 51 pea mo e veesi 3, ʻoku tau fakatomala leva. So ko e ngaahi step eni ko ē ʻoku tau kakakaka ai ʻi heʻetau hoko ko e Kalisitiane. Aʻu mai leva ki he fakakaukau hono tolu. Talamai Sione vahe 15 mo e veesi 26. Hanga leva he Laumālie ʻo tākiekina kitautolu ke tau ofi ange pe te tau toe ʻunu ange kia Kalaisi. Aʻu leva ko ē ki he Ngāue vahe 16 pea mo e veesi 31, talamai, ʻoku aʻu ki he tuʻunga ʻoku tau hanga leva ʻo tali kakato ʻa Sīsū. Pea ko hono fakaʻosi, Sione vahe 3 mo e veesi 5 ki he veesi 6, ʻoku ueʻi leva kitautolu ʻe he Laumālie ke tau fanauʻi foʻou. Tau fai leva e fakakaukau ke liliu ʻetau moʻui. Pea ko hono ola leva, Mātiu vahe 28 veesi 19, kuo pau leva ke tau fou he vai ʻo e papitaiso. Ko e tui ia ko ē pea mo e fanauʻi foʻou naʻa ke talanoa ki ai ʻi he kamata, ʻi he ʻulu e uike ko eni. Pea ko e step ia ʻetau pilikimi ko ē he moʻui faka-Kalisitiane, kuo pau ke tau kaka mei he step ko ē ʻi lalo, tau ʻalu pē, ʻalu pē ʻo aʻu ki he tumutumu, ko e fanauʻi foʻou, fou ʻi he vai ʻo e papitaiso. Pea tau fononga leva ai ʻi he moʻui ko ia. ʻOku ou tui pē ʻEletā, ko e kiʻi fakakaukau pē ia ʻoku ou ʻoatu ki he fehuʻi kapau ʻe toki tānaki mai pē faifekau ki ai, mālō. Mālō lahi. Faifekau Pelikani. Kātaki muʻa ʻo talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e tui ʻi he pilikimi ʻa e Kalisitiane. Mālō ʻaupito ʻEletā. ʻOku totonu ke ongo mafatukituki kiate kitautolu e faingamālie ko ē ʻoku foaki mai ʻe he ʻOtua fakafounga ʻia Sīsū Kalaisi, ē? Hangē ko e talanoa ko ē ʻoku hanga ko ē ʻe ʻEletā Lauhingoa ʻo ʻomai kiate kitautolu he ʻaho ko eni, ʻo felāveʻi pea mo ʻetau aʻu ki he tuʻunga ʻo e tui. ʻOku ʻikai ke toe fakaveiveiua ia. He ʻikai ke tau nofonofo pē tautolu ia, naʻá ku kiʻi lave ki ai ʻanenai he fakakaukau. Ko e mahuʻinga ʻene tui. He ʻikai ke tau nofonofo pē tautolu pea haʻu e tui ia kia tautolu. Tala mai ko ia ʻoku fanongo. Kuo pau pē ke fai e fanongo ke langaʻi. Pea ko ʻene langaʻi ko ē, ʻoku ʻi ai e faʻahinga konga he tangata ʻoku, ʻa e faʻahinga meʻa ko ē ko e emotion, ē? ʻA e emotion. Ko ʻene felāveʻi ko ē ʻetau emotion mo e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai, ʻoku ne trigger ʻe ia e faʻahinga ʻelemēniti he fakakaukau ke ne taki kitautolu ki he saiʻia. Ki he saiʻia. ʻA ia pē ko ʻetau aʻu ko ē ki he saiʻia, ʻoku tau aʻu ai ʻo manako. Pea ko ʻetau aʻu ko ē ki he manako, ʻoku ne hanga ia ʻo toʻo ʻetau tokanga. Pea ko ʻene toʻo ko ē ʻetau tokanga, ʻoku tau hiki ai ki he tuʻunga ko e ʻofa. Ko ʻeku talanoa ʻoku ou feinga ke mahino e tui ki heʻene ʻaonga ko ē ki heʻetau pilikimi fakakalisitiane. He ko e hangē ʻetau nofo tautolu ʻetau sio ki he tui, hangē pē tui ia ha foʻi ongo ʻoku haʻu pē ia pea mole. Ko e meʻa ʻoku fetōʻaki ʻetau tauhi ko ē ki he ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku tau māfana ai he ʻaho ni pea tau momoko ʻapongipongi. Ko e meʻa ʻoku tau ʻoho fefeka ai hotau fatongia he kamataʻanga pē ʻo Sānuali, pea aʻu ia ko ē ki Maʻasi, ʻoku tau ʻosi foʻi tautolu ia he fai hotau fatongia. Koeʻuhi he ʻoku tau kei ngāueʻaki tautolu e foʻi ongo ko ia. Tau fanongo pē tautolu ia, pea aʻu mai e foʻi ongo, pea tau saiʻia, pea tau kei nofo tautolu he saiʻia. Ko ʻene fai pē ko e mole ʻetau saiʻia tautolu, ʻikai ke ʻi ai e ʻofa ia ai ke ne hiki kitautolu. Ko ʻeku talatalanoa ko eni ʻoku toʻo ia mei he tohi ko ē ʻa 1 Kolinitō. He ko e talanoa mālie ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ke hiki e tangata Kalisitiane. ʻA e tangata pea mo e fefine, ʻa ē ko ē kuo aʻu ʻo fanongo, pea saiʻia, pea manako, pea ʻofa. Ko e process ia. Sio, ko hoʻo fanongo pē kuo ke saiʻia. Ko hoʻo saiʻia pē kuo kamata ke ke hanga fakatokangaʻi e ngaahi meʻa ʻoku fehālaaki. Mahino ʻoku talanoa eni ki he tui. Naʻe lave mai Lauhingoa he fakatomala. Pea ko hoʻo fakatokangaʻi pē meʻa ʻoku fehālaaki, kamata leva ke fakatomala. Pea ko hoʻo tukuange ko ē ngaahi meʻa ko ia ʻi hoʻo fakatomala, kuo ke fakatokangaʻi ko ē kuo ke fai ngaahi tauʻatāina ange. Pea ko e taimi ʻoku te tauʻatāina ai, loloto ai ʻete toutou fanongo ko ē kia Sīsū Kalaisi, pea fakamaʻu ai e tui. ʻEke mai ha tokotaha kiate au. He ko e hā koā e tui? Fiu ʻa e fakakaukau pe te tau fakamatalaʻi fēfē e tui. Pea ka ʻiate au, this is the best description I come up with faith. Faith is the unseen hand of man reaching up to connect with Jesus. Kapau ʻe ʻikai ke ʻi ai ha tui, ko e tui, ko e nima taʻesio ki ai e mata ʻo e tangata. Ke ala hake, ke fāʻofua ki he ʻOtua. ʻĒmeni. Ko e tui ia. Falala pē au, talanoa ʻEfesō, talanoa ʻEfesō vahe 2 veesi 8. ʻOku tau moʻui ʻi he tui, ʻikai ko e ngāue, telia naʻa tau pōlepole. I wish naʻe maʻu ha taimi ke veteki e faikehekehe tui mo e ngāue. He ko e foʻi meʻa pē ia ʻoku na ʻalu fakatatau. Naʻe kiʻi lave pē ki ai ʻa e ʻeletā ʻanenai. Ko hono ʻaonga ko ē ki heʻetau pilikimi fakakalisitiane. A person who have faith in Jesus will show, ʻe ʻasi heʻene tōʻonga moʻui ʻa ʻene tui, ko e ngāue ia. ʻA ʻene tui ki he ʻEiki. Ko e hā hono ʻaonga ki heʻetau pilikimi fakakalisitiane? He fakafalala ʻetau meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻia Sīsū Kalaisi, ʻoku tau tui, ʻoku te tākiekina kitautolu. Kiʻi tokoni pē fakakaukau ko ia ʻe ʻEletā, mālō ʻaupito. ʻAupito lahi. Mālō e faifekau, pea mālō ʻEletā e fakamaama. Tau hoko muʻa ki he ʻaho hono hoko, pea mo hono ʻulu ʻoku pehē, fakaʻikaiʻi ʻa e maʻuʻanga ivi. ʻEletā, Ka naʻa ko e talanoa mai angē ki he ngaahi veesi ʻoku hā fakamamahi ʻi he Kosipeli ʻa Sione, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō ʻaupito, ʻEletā. ʻOku mālie ia he fakakaukau ko eni ʻoku tau hoko atu ki ai he ʻaho ko eni. ʻOku pehē foki fakapālangi ko e rejecting the source of life, ē? ʻE lava ke tau pehē ko ʻetau hanga ʻo fakafisingaʻi e maʻuʻanga moʻui, pe ko ʻetau hanga ʻo tali ʻa e maʻuʻanga moʻui. Ka ko e lave ko ē ki he fehuʻi ʻoku ke ʻomai, ko e fakatefito eni mei he tohi ko ē ʻa Sione vahe ʻuluaki. Te u lau atu e veesi 5, veesi 10 pea mo e veesi 11. ʻA ia ko e taha eni e meʻa fakaloloma ʻi he Tohi Tapu naʻe hoko he Kosipeli ko ē ʻa Sione. ʻA eni ʻoku lekooti ʻe Sione, ngaahi veesi ko eni te u lau atu. Vahe ʻuluaki veesi 5 ʻoku pehē: Pea naʻe ulo ʻa e maama ʻi he poʻuli, ka naʻe ʻikai maʻu ia ʻe he poʻuli. ʻA ia ko e ʻikai maʻu ko eni ko hono ʻuhinga, naʻe ʻikai ko e comprehend, haʻu mei he foʻi lea ko e comprehend pe ko e understand. ʻA ia naʻe ulo e maama he poʻuli, ka naʻe ʻikai ke hanga ʻe he poʻuli ʻo mahinoʻi ʻa e maama. Veesi 10. Naʻe ʻi māmani ia, pea naʻe ngaohi ʻe ia ʻa māmani, ka naʻe ʻikai ʻilo ia ʻe māmani. ʻA ia ko e talanoa ko eni ko e talanoa kia Sīsū Kalaisi. Veesi 11. Naʻe haʻu ia ki hono kakai, ka naʻe ʻikai maʻu ia ʻe hono kakai, pe ko hono fakalea ʻe taha. Naʻe haʻu ia ki hono kakai, ka naʻe ʻikai ke nau hanga ʻo tali ia. ʻA ia ko e ngaahi meʻa fakaloloma eni naʻe hoko ko ia ʻi he lolotonga ʻi māmani ʻa Sīsū Kalaisi ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione. Sai, ko e natula ko ē ʻo kitautolu e tangata, ko e taimi ko ē ʻoku tau hanga ʻo fakakaukauʻi ha faʻahinga meʻa, ʻoku ʻiate kitautolu pē ʻa e meʻa ko e veiveiua mo e tātalaʻa, nē? Pea ʻoku tau anga maheni pē ʻoku pau pē ke tau hanga ʻo fakafehuʻia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, ka lava ke tau toki hanga ʻo maʻu ʻa e moʻoni ʻo ha meʻa. Pea ko e taimi ʻoku aʻu mai ko ē ki he Tohi Tapu pe ko e folofola, ʻoku fai pē e founga tatau ia ki hono fakafehuʻia e Tohi Tapu ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe pea ʻoku lave ki ai e lēsoni. ʻOku aʻu pē ʻo fakafehuʻia fakasaienisi, sio fakahisitōlia, fakafehuʻia fakaʻatamai, aʻu ki he fakasaikolosia, fakafilosofia, ʻākiolosia. Nau hanga nautolu ʻo ʻomai e ngaahi view kehekehe mo e ngaahi tafaʻaki kehekehe ke fai hono fakafehuʻia ʻaki e Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga ko ʻenau fiemaʻu ke nau maʻu, pe nau fai ha tuʻutuʻuni, pe ʻoku moʻoni ko ē ʻa e Tohi Tapu pe ʻikai. Pea ko e founga ko eni, ʻoku lalanga ia ʻi he veiveiua mo e taʻetaʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa eni ʻoku toe, ʻoku fakaloloma ange. Ko e ngaahi meʻa ʻe tolu naʻa ku talanoa ki ai. Ka ʻoku lekooti ʻia Luke vahe 18 veesi 8 ʻoku pehē ʻe Sīsū: Ka ʻi he haʻu ʻa e Foha ʻo e Tangata, te ne ʻilo ʻa e tui ʻi he fonua? Kapau ko ʻene ʻuluaki hāʻele mai ē, naʻe ʻikai pē ke tali ʻe hono kakai. ʻIkai pē ke tali ʻe he kakai ko e Fakamoʻui. ʻIkai pē ke nau ʻilo ko ia e maama ʻo māmani. Kapau ko ia. Talamai kapau ʻe haʻu e Foha ʻo e Tangata ʻi he hāʻele ʻanga ua, te ne ʻilo ha tui ʻi he fonua? Sai, ko e kakai ko eni ko ē he kuonga ʻo Sīsū, naʻa nau hanga ʻo fakafisingaʻi pe naʻe ʻikai ke nau tali ʻa Sīsū physically, ʻi hono sino, pea ʻikai ngata ai ke nau hanga ʻo tali fakalaumālie ʻa Sīsū. Naʻa nau hanga pē nautolu ʻo fakafisingaʻi. Ko taua he ʻaho ni ʻoku ʻikai ke ta maʻu taua e sino ʻo Sīsū, physical body. Ka ʻoku ta maʻu ʻe taua e laumālie ʻo e ʻOtua. Sai, ko e taimi ko ē ʻoku ʻikai ke ta hanga ai ʻo tali ʻa Sīsū ki heʻeta moʻui, ʻikai ke toe kehekehe mo e kakai ko eni he kuonga ʻo Sīsū. ʻA ia ʻikai ke nau tali ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻikai ke nau tali ia. Neongo ʻoku ʻikai ke ta feohi mo Sīsū ʻi he sino, ka ko e laumālie, ko e ʻikai pē ke ta tali, ʻikai pē ke ta kehekehe mo e kakai ko eni. Taimi ko ē ʻoku ʻikai ke ta muimui ai ki heʻene folofola, ki heʻene fono mo e folofola, ʻo ta hanga ko ē ʻo fakafisingaʻi e folofola, ʻoku ta tatau pē pea mo e kakai he kuonga ko eni ʻo Sīsū. Ka ko e fakakaukau eni ʻoku ou loto ke poleʻi ai kitautolu, ʻe fekau mo e ʻEletā pea he kāinga fanongo. Te ke hanga nai ʻo tali e maʻuʻanga moʻui ko eni, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi, pe te ke hanga ʻo fakafisingaʻi? Ko ʻetau telefoni mo e maama mo e ʻuhila kotoa ko eni, kuo pau pē ke palaki ki he main source ko e ʻuhila. Ko e toʻo pē mei ai, ʻe mate kotoa e ʻū meʻa ko eni. Pea ʻoku pehē pē kitautolu. Ko e ʻikai pē ke tau pipiki ki kia Kalaisi ko e maʻuʻanga moʻui, te tau mate fakalaumālie kitautolu. Te ke tuku nai pē ʻa Sīsū ke tuʻu pea mei tuʻa? ʻA Sīsū ko e moʻuiʻanga, ʻa Sīsū ko e matavai, ke ne tukituki pē pea mei tuʻa ho loto he ʻaho pea mo e pō. ʻOku ʻikai ke ne hanga ʻo fakamālohiʻi ha taha. ʻOku talamai ʻe Fakahā vahe 3 pea mo e veesi 20, ʻoku ne tuʻu pē he matapā ʻo tukituki. Kapau ʻe fanongo ha taha ki hono leʻo pea ne fakaava, talamai ʻe hū atu, pea keinanga fakataha pea mo ia. Ko e pole ia ʻoku tuku maʻa kitautolu. Pea ʻoku ou loto ke ʻomi ia ko e ongoongo fakafiefia. Ko e ongoongo fakamamahi ʻoku ʻomai ʻe Sione. Ongoongo fakaloloma ē. ʻA ia ʻikai ke nau tali. Tuku muʻa ke ta fai ʻe taua ha meʻa, ha ongoongo fakafiefia. ʻA ia ko e ongoongo fakafiefia ke ta fai, ko ʻeta tali ʻa e maama, ʻa e maʻuʻanga moʻui ko Sīsū Kalaisi. Ko ia hota Fakamoʻui mo hota ʻEiki Huhuʻi. Mālō ʻEletā. Mālō, mālō Fau. Mālō e tokoni fakamaama ʻoku fai. Faifekau Pelikani. Talanoa mai ange ki he faikehekehe ʻo e lipooti ʻa Siosiua pea mo Kēlepi, pea mo e toenga ʻo e kau asiasi ʻi he fonua ʻo e talaʻofa, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pē mei ai. ʻOku mālie lahi ʻaupito ongo ʻEletā he fakamatala ʻoku fai ʻe Lauhingoa. He ʻoku ne laveʻi mai e foʻi fakakaukau ʻe ua. Veiveiua, pea mo e fakataʻetaʻetui. Ko e ʻuhinga ia naʻe kehekehe ai ʻa e lipooti ʻa Siosiua mo Kēlepi mei he toenga toko 10 ko ē naʻa nau ō asiasi ko ē ki he fonua talaʻofa. Pea ko e toe nōmipa. ʻA e talanoa fakaloloma, ko hono fakaloloma, ko e talanoa eni ki he kakai fili. Ko e fānau ʻa ʻIsileli, ko e fānau fili ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko hono fakalea ko e taha ko e kau tui. Pe ko hono fakalea ko e taha ko e talanoa kia tautolu, ko tautolu eni. ʻI heʻetau fai e lotu ʻoku ua pē hono kakai. ʻOku ʻi ai e kau veiveiua mo e kau taʻetaʻetui, ʻoku ʻi ai e kau tui. ʻI heʻetau fai ko ē e lotu. Fakamamahi atu. Ko hono fakamamahi eni. Ko e taimi ʻoku te nofo he veiveiua, ʻoku te lotu pē kita, ka ʻoku ʻikai ke te mahuʻingaʻia kita he meʻa ʻoku te. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione ko ē mei he motu ko Pātimosi. ʻAmusia ange ʻe au naʻa mou vela. Ke te mou momoko. He ko e mā māfana te u puʻaki. Ko e foki mai ko ē ʻa e kau asiasi ko ē mei Kēnani, fonua talaʻofa. Naʻa nau haʻu pē ʻo tala e meʻa tatau. Moʻoni. Fonua ʻoku mahu. Fonua ʻoku lahi hono lelei. Ka ʻoku fakamanavahē hono kakai. Lolotonga ko ē ʻenau talaange ko ē fakailifia ko ē fonua heʻenau veiveiua. ʻIkai ke nau manatuʻi ʻe nautolu ia honau ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ʻe ongo ʻEletā ko hotau palopalema ia he nofo he moʻui ko eni. Tau lotu pē, ka ʻoku taimi lahi ʻoku ngalo hotau ʻOtua. He taimi ʻoku tau sio ai ki he faingataʻa. ʻOku ou saiʻia ʻaupito he hū ʻa Kēlepi mo Siosiua. Pehē ʻe he ongo tangata. Pea naʻe lolomi ʻa e kakai ʻi he ʻao ʻo Mōsese ʻo ne pehē, ke tau ʻalu hake ke vave ʻo maʻu ia he ʻoku tau mālohi lahi ke ikuna ia. ʻĒmeni. ʻIkai ke u ʻilo ko e taʻu eni ʻe fiha ʻetau fai e lotu. Tau ʻi ō pē fetaulaki mo e palopalema, pea kāsia he palopalema ʻetau fakakaukau, kae ngalo e ʻOtua ē ko ē ʻoku tau lotu ko ē ki ai. ʻOku ou tui ʻe ongo ʻEletā ko e pole ia ki he fokotuʻu kia tautolu he fonongaʻanga ko eni. Ko hono kehekehe e lipooti, naʻe ʻikai ke toe toʻo e tui ia mo e falala ʻa Siosiua mo Kēlepi mei hona ʻOtua. Naʻe tālafili ʻe 10 ia ki hona ʻOtua. Ka ʻoku tau fetaulaki mo e ʻOtua, tau ʻalu mo e tui, he ko e ikuna ʻoku fakavave pē ia te tau maʻu. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō lahi Faifekau, pea ki he ʻEletā, mālō e fakamaama. ʻOku ou tui ʻoku ʻomai ʻe tautolu ki he fakaʻosinga e akoʻanga ki he ʻaho fakaʻosi. ʻOku pehē ʻa hono ʻulu, malaʻiaʻanga. ʻEletā, kātaki ʻo talanoa mai ange ko e hā nai e ʻuhinga ʻoku fakamaauʻi ai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Mālō atu ʻEletā, ʻoku ou tui ʻoku faingamālie fakaʻosi pē eni. Fakamālō atu he kau fakataha mo kimoua. ʻE fai pē ha kiʻi lave pea hoko atu pē Faifekau pea ne fakamāopoopo ai pē ʻetau ako. Ko e Tau ʻilo kotoa pē heʻetau moʻui ko eni ko e pau pē ke fakamaauʻi e faihala ke maʻu e fakamaau totonu mo e meʻa ʻoku totonu, ko e ʻuhinga ia e fakamaauʻanga. Kau lavelave atu ki he ngaahi veesi ko eni, ke fai ha fakamaama ki he ʻuhinga ʻe fakamaauʻi ai kitautolu e faʻahinga ʻo e tangata. Sione vahe 3 veesi 18 naʻe ʻosi fai pē lave ki ai ki muʻa. Ko ia ʻoku tui kiate ia, ʻoku ʻikai fakamalaʻia ia. Ka ko ia ʻoku ʻikai tui, ʻoku fakamalaʻia ni ia. Koeʻuhi ʻoku ʻikai tui ia ʻi he huafa ʻo e ʻAlo pē taha naʻe tupu ʻi he ʻOtua. Naʻe talanoa ki ai e faifekau pea toutou laveʻi ʻi heʻetau ako ko eni ʻa e mahuʻinga ʻo e tui. Talamai ka ko ia ʻoku ʻikai tui, ʻoku fakamalaʻia ia. Koeʻuhi ʻoku ʻikai tui ia ki he huafa ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko e meʻapango ko ē ʻi he moʻui ko eni, he kuonga ʻoku tau moʻui ai, ʻoku ʻi ai ʻa e puputuʻu ia mo e fetaʻemahinoʻaki ʻi he maama pea mo e poʻuli. Kuo kamata ke lau he tangata ia ʻi he taimi ni, ʻa e poʻuli ko e maama, ʻa e maama ko e poʻuli. Ka tuku pē muʻa ke tau fononga atu ʻi he ngaahi veesi ko eni, veesi 19. Pea ko e malaʻiaʻanga eni, koeʻuhi kuo haʻu ʻa e maama ki māmani, fanongo ko eni. Pea ʻofa lahi ʻa e kakai ki he poʻuli ʻi he maama, koeʻuhi ʻoku kovi ʻenau ngaahi ngāue. Ngaahi meʻa naʻa ku talanoa ki ai naʻe lēkooti ʻe Sione ko e taha eni e meʻa fakaloloma ko ē naʻe hoko ʻi he haʻu ʻa Sīsū. Haʻu e maama ia, ʻofa pē kakai ia he poʻuli, kae fakaʻofa pē maama ia. ʻOku ou tui ʻoku tau fihia pē ʻetau moʻui ʻi he meʻa ko eni talanoa ki ai e folofola ʻi he ʻaho ni. Veesi 36. Ko ia ʻoku tui ki he ʻAlo, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko ia ʻoku ʻikai tui ki he ʻAlo, ʻe ʻikai te ne mamata ki he moʻui, ka ʻoku nofo pē kiate ia ʻa e houhau ʻa e ʻOtua. Sio ko e lahi e ngaahi meʻa ko ē ʻoku nunuʻa ʻo e taʻetui ki he ʻAlo ko ē ʻo e ʻOtua. Sai, Sione vahe 5 veesi 24, ko e veesi eni ʻoku mālie pea mo e veesi ko ē hoko mai. Ko e moʻoni, ko e moʻoni ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ko ia ʻoku fanongo ki heʻeku lea, ʻo tui kiate au naʻa ne fekau au, ʻoku ʻiate ia ʻa e moʻui taʻengata, pea ʻe ʻikai fakamaauʻi ia. Ka kuo hao ia mei he mate ki he moʻui. Sai, talamai veesi ko eni, ko ia ko ē ʻoku tui ki he ʻOtua, kia Sīsū Kalaisi, talamai, ʻe ʻiate ia e moʻui taʻengata, pea ʻikai fakamaauʻi ia kae nofo pē he houhau ʻo e ʻOtua. Fanongo he veesi hoko, Sione vahe 12 veesi 47 pehē ia. Pea kapau ʻoku fanongo ha tangata ki heʻeku ngaahi lea, kae ʻikai tui, ʻe ʻikai te u fakamaauʻi ia. He naʻe ʻikai te u haʻu ke fakamaauʻi ʻa māmani, ka ke fakamoʻui ʻa māmani. Hangē ko ē ʻoku tuʻu fehangahangai e ongo foʻi veesi ko eni. Ka ʻoku na tatau pē naua ia. He ʻoku maʻu hala he faʻahinga niʻihi, ʻa e nau holi ʻo ke fakaʻuhingaʻi, fakafoʻi veesi, ka ʻikai ke nau sio ki he context pe ko e puipuituʻa ko ia ʻo e veesi. Sai, ʻoku mahuʻinga ke te lau e vahe ko eni pea mei muʻa. He ʻoku talanoa Sīsū ki heʻene pekia, ko ia ko e maama ʻo māmani, naʻe hāʻele mai ke fakamoʻui ʻa māmani, ko ʻene misiona naʻa tau talanoa ki ai. ʻIkai ngata ai ka ko e taha kotoa pē, heʻikai ke tui kiate ia, neongo ʻene ʻomi ʻa e ʻamanaki mo e feilaulau ki he taha kotoa pē. Naʻe lave ki ai e faifekau ʻanenai, heʻikai tui ʻa māmani kotoa pē. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai Sione vahe 3 veesi 18. Neongo ʻa ʻene haʻu ʻo pekia ki māmani ka heʻikai tui e taha kotoa pē. ʻOku fiemaʻu ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e misiona ko ē ʻuluaki hāʻele mai ʻa Sīsū. Sai, ʻuluaki hāʻele mai ʻa Sīsū, talanoa ki ai Luke 19 veesi 10. ʻOku pehē, he kuo haʻu ʻa e Foha ʻo e Tangata ke kumi mo fakamoʻui ʻa ia kuo mole. So ko e misiona naʻe hāʻele mai ʻa Sīsū. 1 Tīmote vahe 1 veesi 15. Ko e tala moʻoni eni, pea ʻoku taau mo e kakai kotoa pē ke maʻu ia. Naʻe hāʻele ʻa Sīsū ki māmani, ke fakamoʻui ʻa e kakai angahala, pea ko hono fungani au. Ko e ʻuluaki hāʻele mai ʻa Sīsū ke haʻu ʻo kumi, ke haʻu ʻo fakamoʻui ʻa e kakai angahala mo kinautolu ʻoku mole, kau ai koe pea mo au. Ko ʻene ʻuluaki misiona ia. Ko e misiona leva eni hono ua, ʻoku ʻikai ko e haʻu ke fakamoʻui, ko e haʻu ke ʻave ʻene kakai mo fai ʻa ʻene fakamaau. Mātiu vahe 16 pea mo e veesi 27. He ko e Foha ʻo e Tangata ʻe haʻu ia ʻi he nāunau ʻo ʻene Tamai mo ʻene kau ʻāngelo. Hāʻeleʻanga ua eni. Pea te ne toki totongi ai ki he tangata kotoa pē ʻo fakatatau ki heʻene ngāue. Ko e taimi e fakamaau. Lolotonga ʻi he moʻui ko eni, ʻoku lolotonga fai ʻa hota fakamaau ʻoku taua ʻi langi. ʻi he fale fehikitaki he langi. Kātaki kapau te ke toki lau ʻa Fakahā vahe 19 veesi 11 ki he veesi 21. Ka ʻoku fakamatala e konga ko eni, ʻi he taimi ko ē kuo paasi ai e ʻaho ʻo e fakamoʻui, pea ko e taimi ko ē kuo tāpuni ai e matapā ʻo e ʻaloʻofa, ʻe fakamaauʻi ʻe he ʻOtua ʻa māmani. Heʻikai ha taha ʻe hao pea mei he fakamaau ko ē. Ko e taimi pē eni, ʻEletā mo e faifekau kaungā fanongo, ke tau tali ai ʻa Sīsū mo ʻene feilaulau. Telia naʻa tāpuni ʻa e matapā ʻo e faingamālie, pea ta tō pea mei he talaʻofa kuo ʻomai ʻe Sīsū. Talamonū atu, ʻe faifekau pea pehē ki ʻEletā, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻEletā, fakafetaʻi ʻEiki he fakamaama. Faifekau Pelikani, kātaki muʻa ʻo talanoa mai. Ko e hā nai e founga naʻe lavaʻi ai ʻe Sīsū ʻa e tēvolo? Pea mo e lēsoni ʻoku malava ke tau ako mei ai. Kātaki ʻo talanoa mai pea ka hili ia pea ke fai mai pē mo e fakaʻopoʻopo ʻo e akoʻanga. Mālō. Mālō lahi ʻaupito ʻe ongo tokoua, ʻa e tākiekina mai fakakaukau e ʻaho. Te u tali pē fehuʻi, pea kau fakataha ai pē mo e fakamāʻopoʻopo. He ko e fehuʻi, naʻe lavaʻi fēfē ʻe Sīsū ʻa e tēvolo he taimi ko ē naʻe fakataueleʻi ai ia, pea mo e lēsoni te tau ako mei ai. ʻOsi laveʻi ʻe moutolu e talanoa ko ē, ko e meʻa mai kau taukei folofola, Mātiu vahe 4 veesi 2 ki he 4, kamataʻanga e talanoa. ʻOsi ʻene ʻaukai ʻa Sīsū he ʻaho ʻe 40. Haʻu e tēvolo ʻave ʻa Sīsū ʻo taki pea ko e ʻū ne ʻosi ʻiloʻi lelei ʻoku fekai ʻa Sīsū, pea ne talaange kia Sīsū, liliu e maka ko e mā. ʻOku mālieʻia lahi. Manatuʻi, naʻe fakamamafa ʻeku faʻa talanoa mo e ʻEletā Tonga, ʻa e aʻusia e tui, ʻe aʻusia he fanongo. Ka ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo laveʻi mai meʻa te tau fanongo ai ʻi he talanoa ko eni. Ko e tali ko ē ʻa Sīsū ki he tēvolo, talaange ke liliu e maka ko e mā, talaange ʻe Sīsū, kuo tohi. Kau fanongo, ʻoku ʻi ai e tohi, ʻoku ui ko e Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ke sola ai ha taha ia ʻoku fanongo ki he polokalama ko eni. Pea ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. Ko eni naʻe refer ki ai ʻa Sīsū, kuo tohi, heʻikai moʻui e tangata he mā pē. Kae moʻui he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e taimi ko ē ʻoku tau nofo ai ki he tohi, te tau fanongo, pea ʻi heʻetau fanongo, te tau tui. ʻOku fakamāʻopoʻopo ʻe pehē ni. Fehuʻi he tokotaha ke anga fehuʻi he tokotaha, pe ko e anga fēfē ʻetau tupulekina he tui. Meʻa ʻe tolu. Pea ʻoku lava, malava e taha kotoa pē ʻo aʻusia ia. ʻUluaki, lau hoʻo folofola. Tokanga ke lau hoʻo folofola. Ua, lotu maʻu pē. Tolu, fakalaulauloto kia Sīsū Kalaisi. ʻE tupulekina ai ʻa ʻetau tui. Kuo tohi, ko e meʻa naʻe lavaʻi ʻe Sīsū e tēvolo, ko ʻene tokanga ki he meʻa kuo tohi. Te tau lavaʻi pehē pē ngaahi ʻahiʻahi ʻo taimi, ka tau ka tokanga ki he folofola ʻo lau, tau lotu maʻu pē ki he ʻEiki, pea tau fakalaulauloto heʻene lelei te tau ikuna. Mālō ʻaupito ʻaupito, ko e ngataʻanga ia ʻetau lēsoni ʻoku akoʻi, tuku atu kiate koe Tonga. Mālō. Mālō ʻaupito. Tuku muʻa ke tau fakaʻosi ʻaki ʻa e akoʻanga he uike ni haʻatau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fai manavaʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko homau kotoa ē, ko e lelei taha ē ʻoku mau malava. Mau vahevahe ʻaki ʻa hoʻo folofola. Koeʻuhi pē ko ha laumālie ʻoku fiekaia pea mo fieinua ki he moʻoni ʻa e ʻAfiona pea mo hoʻo folofola. ʻEiki, ʻoku ʻikai ha tōnounou ke fakakakato pē ʻe he ʻAfiona pea mei langi. Hanga muʻa ʻo fakaaʻu atu ʻa hoʻo folofola ke ne alasi ʻa e loto pea mo e loto kotoa pē. Pea mateuteu ai ʻa ʻemau moʻui ki ha ʻaho te ke toe foki mai ʻo maʻu ʻa kimautolu ki ho puleʻanga. Fai tāpuekina hoʻo tamai ʻo e ʻEiki ko hoʻo faifekau, fatongia mafatukituki ʻoku ʻi hono uma. Ka pehē ki hoʻo ʻeletā, tuku pē muʻa ke hoko ʻa e kau fakataha pea mo e vahevahe ʻoku mau fai he houa ko eni, ko ha tāpuaki mo ha mataʻikoloa. Ka ke hiliō ai ʻa ʻemau fakalāngilangi mo fakahikihiki pē ho huafa tāfataha. Fai mai ā homau fakakoloa, fai tāpuekina kinautolu kotoa pē te nau fanongoa mo mātā ʻa e akoʻanga he houa ko eni. hoko ia ko ha tāpuaki ki he ngaahi loto fale kotoa pē. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō lahi atu ʻi hoʻomou meʻa mai, ʻoku toe fakaafeʻi loto māfana atu pē kimoutolu ki he akoʻanga tatau ʻo e uike kahaʻu.